eba jeŋkwɛmɔ kɛtee wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ. Be nɛɛ Tsɛ Ofe, bo ni oji okunyaŋ-gbi, ni okɛjɛ jɛ, ni okpele jɛ, nɔ ko bɛ ni yɛ ni jeee bo ofee. Wɔŋtsɛ bo, ni oba wɔteŋ, ni obajɔɔ wɔ shitraa wɔ nɛɛ. Ohewalɛ kpele nɔ. Akɛ Vinters, ni miishɛɛ play. Akɛ shi. Yoo, wɔna akɛ ena sɛ post office, ena shi. Nɔ ko yɛ, ni kɛ ko bɔ. Ni kɛ lɛ, ni kɛ ba wɔ. Wɔna akɛ pastor kɛ shi. Bɛ kɛ nɔ ko yɛ, ko nɔ ni ji ko ni pastor. Ofe ni ama sɛ ena, ni kɛ mɛi ni fɔ. Shi ni ba nɛɛ, mibi ohe akɛ shi, daa afi. Mɛni yaa? Hewɔ, ni esa afi lɛ ni ajo gbele lɛ ni kɛ. Wɔshwɛ lɛ mɔ kɔ, kɛ biɛ shi kɛ ntsɛ, ababa, ni abafee lɛ filifili, koni nyɛna. Ni tuma kɔ kɔ. Tsɛmɛi fɛɛ amɛyɛ. Mɔ lɛ, mɔ fɔŋ lɛ. Ni wɔkɛ. Lɛ ya. Government lɛ, akɛ shi. We've suffered enough. VALCO, tɔ, amɛfɛɛ amɛyɛ postpone. Ga po, amɛyɛ postpone. Mɛni wɔfee? Akɛ ni tuma bɛ shi ma yɛ ya, ni tuma ko bɛ yɛ papa. Hewɔ ni ya wɔ sa, wɔ, afi wɔ nɛ. Ni efee tɛsa. Ni wɔda, ni wɔtsi, wɔtsi shɔma wɔ. Ya maŋ ni kɛ kɔ wa kɔ wa ni yɛ kɔnɔ. Ni kɔnɔ lɛ yɔɔ. Nɔ ko. Mɛi ni wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi ni ba, namɛi kɛ nyɛmɛi ni ba, bato biɛ lɛ. Amɛ choose Kpone. Location lɛ yɛ nɔ ko, kɔ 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 kɔ. Ni kɔ kɔ sɛɛ, wɔ ŋshɔ, ŋshɔ, ŋshɔ yɛ wɔsɛɛ. Ɔbɛ ko yɛ, wɔ yɛ, bɛ kɔ ka, lɛ mbɛ ko wɔ yɛ Laaloi. Ni jurɔ wɔyɛ Ga. Then wɔyɛ bridge, ni no mli lɛ, obi ni wɔdara kɔ lɛ, ni tsɔ ni fa gbo. Hewɔ kɛ mɛi komɛi baaba, ta gbɔ ni aye maŋ wui lɛ, ni aku bridge lɛ, wɔyɛ hejɔlɛ, akɛ wɔbaanyɛ wɔ fire kɛ kan kɛ tu kɛ nibii, ejaakɛ nu yɛ biɛ, nu yɛ biɛ, nu yɛ biɛ, nɛ, atsi bridge. There was a risk. Ni gɔɔ lɛ tsɛ mɔ yɛ maŋ, wɔkɔ ko yɛ, afɔ ko yɛ maŋ, wɔya ko. Well, there was a risk. Hewɔ nu, ni eŋu na kɛ atsɛ, ni mi hu makɔ he kɔ lɛ, koni nɔ ni mafee, mikɛwa maŋ ni maŋ ama shi, ni eshwɛ ni atsɛ gbɛ daa nɛɛ, ni eba. Ni tɛŋ mata shi lɛ, bɛ kɛ ete su yɛ maŋ nɛɛ. Be ni etsɔ nii lɛ, ni etsɔ wala la, ina ni bɛ, eyɔɔ tsa lɔ to lɛ. Bɔ dɛ. Wɔshitraa wɔ nɛɛ, eha wɔfee kɛ launch. For the first time, ni wɔnyɛ wɔyɔɔ, lɛɛlɛŋ, kɛjɛ be ni Abuade yɔɔ, ni kɛ wɔ. Shi be ni wɔfee. Hewɔ afi nɛɛ wɔla akɛ, wɔbaafee. Wɔyɛ, shi be ni bianɛ wɔyɛ wala, naakpa ko tɔ̃ bibii lɛ, wɔyɛ wɔyɛ. Bɛ, wɔta ki, fɔ. Enɛ oti yɛ wɔ ni, tamɔ, wɔsɛɛ tɔ̃ bibii lɛ. Be ko lɛ wɔ. Bianɛ fɛɛ, kumɔ yɛ, kpokpaa, ayi. Awo kɛ to anka ni, Bawaleshie fɛɛ kpokpaa. Shi bianɛ fɛɛ, shi ko ti yɛ wɔ. sɛɛ, wɔbaaba wɔnine wɔwo tent ko ni fiofio, ni amatsi wɔyisɛɛ, ni wɔkɛ yɛ afi amɛ. Kɛ klantlo lɛ kɛ sɛɛ, sɛɛ la fi. Esa afi, the year 2023 nɛɛ, sɛɛ te function. Company sɛɛ nɔ wɔ kɔ. Yɔ bala yɛ kɔ, na yɛ kɔ, nɔ yɛ afi. Dɔ wa tsɔ kɔ. Koni daa afi, esa afi. Wa fɔ nɛɛ, sɛɛ ba. Shi nɔ ni wa fɔ nɛɛ, ji akɛ sɛɛ baafã ni, trɛ kpɛkpɛ lɛ baafã wɔ, okɛ fɛɛ baafee numɔ kɛ yeli. Esa ni wɔnyɛ wɔfɔ shi akɛ, mɛni pɔtɛɛ shika ni abaaha wɔ, wɔfee kɛ investment, ni investment wɔbaafee. Ni jeee daa wɔbaafee, shi wɔshɛ be ni ama wɔ, wɔbaafee. Mɛni pɔtɛɛ shika, wɔbaa invest shika wɔ. Ni daa wɔbaafee wɔ, ni wɔbaana yisɛɛ. Yɛ shi, nɔ ni wɔbaafee yɛ wɔ. Abu abɛ ko lɛ kɛ shi abɛ lɛ ya ko, ekɛ kpe nɛ wa ko. Akɛ tsɔɔmɔ gbekɛ. Bɔ ni aya wɔ na, na ta. Shi kɛ daa ni wɔ lɛ, wɔ kɛ ko na wɔ lɛ, yi ni. Shi kɛ tsɔɔmɔ lɛ. Bɔ ni aya wɔ na sha bɛ. Eni ko ni ba ko lɛ, eni ko ni ba yi lɛ. Wɔ nɔ ko ka fi ɔ bi ko. Jeee akɛ shika, shika wɔ, okɛ fɛɛ baayi fi. Ni nu kɛ nyɛ yɛ wɔnyɛ kɛ nyɛ maŋ. Shi wɔtao wɔyɛ agbɛnɛ wɔkpa shi tamɔ koni agbɛnɛ ni nɛ wɔshɛ skul yɛ. Dee ya. Skul lɛ wa skul awo shi moŋ. Politician shika mli, politician shika mli biɛ. Biɛ skul ni wɔya agbɛnɛ. Esa ni wɔtsake nii fioo, ni wɔfɔlɔi kɛ policy makers, esa ni wɔtsake skul lɛ fioo wɔmɛa. Ejaakɛ wɔkɛ lɛ kɛ shi ni ya skul lɛ, ekɛ afee computer course. Ebi akɛ kɔ computer ni owie computer kɛ lɛ. Amɛkɛ office work, ya nɔ. Yɛ shi mɔ fɛɛ mɔ kɛ afee office work, office work, office. Ani wɔ ta kɛ shi company sɛɛ ni ba, ni pɔtɛɛ, ni tsɔ pɔtɛɛ ni ya. Bɔ ni afee tsɔ ni yɛ kɛ shi na mɛ ba, na mɛ na ba ni. Ni na wɔ ni yɔ. Ejaakɛ shi office, office lɛ ko ni aba ni kɛ computer lɛ ba. Nɔ ni mɛi ba ba ko computer ni ba ni na ni. Shi agbɛnɛ ni na nitsumɔ. Ni na ni sɛɛ ko kɛkɛ. Ni wɔtee sɛɛ ko ni wɔ ni wɔ ni. Ba bi ko ma, maŋbii lɛ. Amɛkɛ amɛsumɔɔ office workers. Shi mɛi ni etee amɛfee mechanical engineering, oil and gas. Ntsɔ technical pro, amɛtɔ technical products. Mɛi ni etee shi lo. Ni kɛ school lɛ ya mɔ kɛkɛ. Be biɛ nɔ ni ba wɔ naa pɛ. Ghana ni bɛ wɔ ya school naa. Wɔkase theory, mɛi kɛ theory. So, no practicals. Wɔkɛ bo mɔ ba. Ni sɛɛ ni question ni. For free. Ewɔ, nɔ ni wɔfeɔ lɛ, amɛkɛ shika ba wɔ shi, wɔkɛ je shi, wɔkpa kɛ shi, company sɛɛ ni jɛ, baaji amɛsɛɛ, koni agbɛnɛ nɔ ni wɔfeɔ. Ewɔ, asa, yɛ. Katamanso constituency. Eba sɛɛ nɔ, koni ona akɛ politics lɛ jeee be ni. Shi jwɛŋmɔ tsɔɔmɔ ni lɛ. Obaana akɛ, amɛta amɛsɛɛ kpakpa, ni amɛba ni amɛŋɔ fine. Kɛkɛ ŋkɛ bo wɔnɔ esɛɛ, nyɛkɛ wɔfea nakai. Yɛ wɔ afi nɔ wɔyeli lɛ. Amen. Aha. Wɔ Honorable Joseph Akwete Tetteh, wɔ Municipal Assembly. He ni wɔ mla, he ni ata shi, ni akpa maŋ nɔ, enibii fɛɛ. Aha. Ekɛɛ lɛ nifeemɔ kɛkɛ, tsɛ wɔ. Wɔfee sɛɛ, atsɔ nɔ wɔ ni, atsɔ. Hɔmɔwɔ yeli lɛ sane. Ehe kpɔ waa, ekase nii pii. Be wɔ. Mikɛɛ kɛ mɔ ni obaaje ni wa ni, okɛ wɔ akpe yɛ Katamanso ni okwɛ mɔ ni baawo ni obi so. Gamɛi ji mɛi komɛi. Blɔfo kɛɛ amɛ religious cult is different from all others around us. Hewɔ kɛ wɔnu wɔ religious cult lɛ shishi, ekɛ wɔ baana mɛi ni ji wɔ, kɛ he ni ehia akɛ lɛɛlɛŋ esa ni wɔye. Kɛ akɛɛ wɔjɛ Israel lɛ, wɔnɛjee ko kwraa bɛ he. Ejaakɛ Gamɛi pɛ yɔɔ gbɛi kɛha God, which is perfect. Wɔkɛɛ eji Ataa Naa Nyɔŋmɔ kɛha wɔ. Ni kɛ Ga fɔmɔbi kɛɛ Ataa Naa Nyɔŋmɔ, onyɛɛɛ okɛ nɔ ko ato he. Enii adjective. Small g, big G ko bɛ mli. Sɔlemɛi yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli. Eha wɔ lumɛi ni amɛnyiɛ wɔhiɛ. Hewɔ wulɔmɔ damɔ wɔ kɛ Ataa Naa Nyɔŋmɔ naa. Hewɔ esoro wulɔmɔ nitsumɔ kwraa yɛ wɔsɛɛ, yɛ wɔshihilɛ mli. Hewɔ wulɔmɔ pɛ yɔɔ gbatsu ni jeɔ. Ni gbatsu lɛ hu lɛ, nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji nu kɛ blɔ, no bi so. Nɔ ko bɛ mli. Wɔhe ni bɛ nii lɛ, wɔto mɛi komɛi agbɔ. Mɛi komɛi hu baa bɔ abo, ni amɛba, amɛhiɛ amagai kɛba. Wɔhere amɛ, wɔhere amɛ kɛ amɛ amagai lɛ fɛɛ. Shi Gamɛi jaaa amagai. He fɛɛ he ni yɔɔ Ga. He fɛɛ he ni yɔɔ Ga. Ni obaana ni afee shrine. Shrine lɛ jeee gbatsu ni. Shrine lɛ amagai akɛtoɔ mli. Mɛɛ gbɔi ni? Kɛjɛ Chorkor kɛba Gbee. Eko fɛɛ eko ni obaana jeee Ga gbɛi. No hewɔ lɛ, yɛ shihilɛ nɛɛ mli afii ni baa hewɔ, mɛi ni babɔ abo fɛɛ amɛtsɔmɔ Gamɛi. Ni wɔhere amɛ nakai. Hewɔ efeɔ tamɔ amagai lɛ ni amɛkɛba wɔnɔ. Shi jeee wɔnɔ. Amɛ amɛkɛ amɛnii nyiɛ kɛba. Omɔ ni wɔkɛyɛ, no bi so. Hewɔ daa sɛɛ baaya. Ejaakɛ amagai amɛjaa. Wɔ wɔjaa amagai. Hewɔ, shi kɛ esa afii lɛ, esa ni mɛi fɛɛ ni wule amɛhe. Blema, kɛ adu naa loo ala gbɛ mli lɛ, kɛ naa ko ashi. Otsii kɛtɛ ni ji Suma Sowa, otsii kɛtɛ ni yɔɔ la ɛwɔ nɔ. Nakai bianɛ wɔtsuɔ wɔ afi lɛ shishi. Ni akɛ wɔtsuɔ yɔɔ ni wɔ adesai wɔ ni wɔfɔ wɔle ni akɛfɔ wɔmaŋ ni ji Suma. Wɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ wɔjieɔ shishi yɛ Suma. Wɔ Otukwaja, nɔ ni wɔbabote mli, ni ji be 21 be, ni ji Sua, wɔbaaja abele. Kɛ abele lɛ, enɔ otsi ni ji naagbee Sua. Wɔbaasha wɔgbatsu lɛ, wɔgbatsu lɛ shamɔ wɔjieɔ shishi kɛjɛɔ Nuumo Ayana. Hewɔ wɔbaasha Ayana Sua, wɔbaasha Aya Pie Sua yɛ Ayana. Enɔ Hɔɔ baafo, kɛkɛ Hɔɔ baasha kɛ Osaku We. Kɛkɛ Ju efo, kɛkɛ Jufɔ asha Kaawe. Kɛ asha Kaawe Jufɔ, kɛkɛ asha Agbode Naaye Shɔ. Abaasha Agbode Naaye Shɔ. Kɛ asha Agbode Naaye Shɔ, kɛkɛ Akodi Blama. Kɛ atsɛ Akodi Blama, ekɛɛ enɔ Hɔɔ. Hɔɔ, aja Akula. Kɛ aja Akula, abaja, kɛ aja Ahɔɔ, enɔ Soma, ni ji be ni wɔkɛje wɔkusum lɛ shishi fɛɛ. Soma, ni wɔkɛbaja wɔmɔji fɛɛ. Kɛkɛ Jufɔ, ni ji Jufɔ, otsi akɛ shishi. Kɛkɛ Adoblɛ naa be nɔ. Kɛji Adoblɛ naa be nɔ, enɔ Soma, ni kɛba yɛ sɛɛ, abaatsɛ maŋ, wɔyɛ, kɛ maŋtsɛmɛi baatee maŋ yɛ Twi lɛ. Enɔ wɔna yɛ Apiawo, ni wɔtee. Abaatsɛ maŋ, ni wɔbaakwɛ akɛ, ani nɔ afee wɔtsɔ yɛ kusumfeemɔ gbɛjianɔtoo naa. Nibii etee yɛ pɛpɛɛpɛ, kɛ nibii etee yɛ pɛpɛɛpɛ, wɔmɔ shidaa wɔha wɔ fɛɛ. Kɛkɛ, be ni abaatsɛ maŋ nɔ, ebaawo otsi etɛ etɛ. No baaba mli yɛ, no baaba mli yɛ Manyawale nyɔɔŋ. Akɛ wɔbaala gbɛ. Wɔlaa gbɛ mli klɛŋklɛŋ Sohaa. Wɔlaa gbɛ mli klɛŋklɛŋ Sohaa ni yɔɔ August nyɔɔŋ, klɛŋklɛŋ Sohaa. Kɛ wɔla gbɛ mli lɛ hu ni yɔɔ otsi etɛ kɛ etɛ. Otsi etɛ kɛ etɛ yagbeɔ naa eju ni yɔɔ nakai nyɔɔŋ. Kɛji eyagbe nɔ, wɔgbeɔ maŋbii ni yɔɔ maŋsɛɛ. Wɔkɛ nakai yɛ mɔ ko yɛ maŋsɛɛ. Wɔkpa lɛ, wɔkɛ lɔle fɛɛ lɔle ni baabɔ ni atsɛ aba yɛ, wɔbaabɔ ni wɔkɛ lɔle ni abɔ wɔ. Kɛ tsofa loo ogbɛi lɛ aba, abaafee lɛ fɛɛ tamɔ oyana mi shi. Shi kɛ ogbɛi lɛ pɛpɛɛpɛ, mɔ ko yɔɔ naa yɔɔ nɛɛ. Wɔkɛ wɔkpa Judea, enɔ ni tsɛ ni wɔtsu fɔ. Wɔbaawo gbɛ yɛ wɔfɛɛ wɔshia. Ni abaakpiti ni ashwa. Enɔ ni tsɛ ni Shɔ. Wɔyaa wɔfɛɛ wɔshia. Ni ji mɔ wa, ayawu atsɔ, akane wɔ akɔ. Kɛ be yɛ mɔ ko kɛ nyɛmi tee, akɔ ni asa. Kɛji eba agbɛnɛ naa, enɔ ni tsɛ ni Osu. Yɛ Shɔ nɔ, wɔmɔ lɛ. Wɔwɛ kpa kɛ kulɛ daa tɔ ni wɔ, ni ba dress ni ma, mɔ fɛɛ mɔ ko tee ni ka. Anyɛ ma, ala ma, alu ni. Kɛkɛ Soo lɛ, wɔfee aji. Kɛ wɔfee aji, wɔfee yɛ maŋ fɛɛ. Shi bala kɛ gbɛ ba ka aji ko. Efee wɔ tɛ mɛi ni yɔɔ akutso fɛɛ mli kɛ loo kɛ dɔti aji mɛi. Naa bɛ wɔte ase ni wɔ bɛ, blasu aji. Blasu yɛ kɛ, efee ama ka bɛ. Shi wɔtɔ ni ma bi fɛɛ ni akɛ. Efee ni oyɔɔ akɛ ko fɔ bi ni oyɛ ko ma mi. Kɛ akaaje ko ɛ, bo hu esa ohe. Bo hu esa ohe. Kɛkɛ Sohaa ni biɛ, tsɔɔ akɛ, wɔbaatsɔ kpaa. Wɔbaatsɔ kpaa ni sɛɛ baaya faa. Nɔ ko bɛ ni yɔɔ mli ji, wɔsɛɛ faa ya, eyɛ lɛ, stop enyɔ, kɛ oya Sohaa lɛ eyatee etsɔmɔ eko. Ni kɛ ejɛ eba, akɛ lɛ ji maŋ, ni maŋ yɛ edɛŋ kɔkɔ, esumɔɔ ni eba maŋ, ni eyɛ maŋ ta lɛ fɛɛ, ewɛ ba shi yɛ he ni sa ni eya fɛɛ. No hewɔ eya fɛɛ, dani wɔyɛ tamɔ ni etsɔ ni yɛ blema wɔya. Kɛ wɔtee shɔŋŋ shɔŋŋ lɛ, abaaya shɔŋŋ nyɔɔŋ, difference bɛ ni ɔji. Lɛ kɛ tete, eba tɛ, Bɛ jara ni yɔɔ, kɛ bɔ ni abaaje shishi aha, kɛ bɔ ni abaagbe naa aha. Loo ni mɛi, nyɛfainɛ, nyɛyaa dɔŋŋ. Nɔ ni mikɔ kɛjɛ Nii Kpoŋ welcome address lɛ ji, ekɛɛ afi nɛɛ companies ni yɔɔ wɔshikpɔŋ amli lɛ, wɔfɔ nine wɔtsɛ amɛ koni amɛbaje amɛbua wɔ ni akɛye afi lɛ, ni enɛ baatsa nɔ afi fɛɛ afi. Shi moŋ nɔ ni ekɛɛ ni mikɔ ji akɛ, ekɛɛ shika ni amɛha wɔ, wɔyeee fɛɛ. Aloo, okɛɛ shika ni kɛ nɔ tsɔ duromɔ afa ni wɔnine baashɛ nɔ, wɔyeee fɛɛ. Wɔkɛ eko baatsu nɔ ko pɔtɛɛ ni sɛɛnamɔ baaba he aha yinɔnɔbii kɛ mɛi krukru ni baako abafa fɛɛ. I'm always available. Wɔ osɔfo. Ewie waa, ina bi so. Nɔ ni mɔ na wa, ewie about our identity. Esa ni wɔle wɔhe. Aloo esa ni wɔle wɔhe akɛ Kpoŋ. New sense of labour, police tsɔɔ akɛ, kɛ oba Kpoŋ akɛ, Ga Dangme, wɔka third. Ni tsɔɔ akɛ, awo wɔhe. Shi akɛ awo wɔhe, etsɔɔ akɛ, wɔla fɛɛ nɔ kɛkɛ. Esa ni wɔ take authority, wɔna hewalɛ kɛ maŋ, ni fɛɛ wɔya na wɔkɛ Gamɛi ji. Now, esa ni wɔ extend kɛya akrowai, because jɛmɛ ji wɔnyɛmimɛi ni ba wa. Ni on this note, ma commend Gbese Maŋtsɛ, Saki. Ona akɛ amɛyɛ nakai authority kɛ control yɛ amɛ communities lɛ. Esa ni wɔ extend enɛ kɛya other jurisdictions. Ni kɛ akɛɛ identity hu lɛ, wɔwiemɔ, eji nɔ ko ni esa ni wɔkɔ lɛ serious. Ni sɛɛ nɛɛ, sɔlemɔ ko invite lɛ maŋ nɛɛ.